Dofani bagui samong khlailaka dofani bagui langmare langkha omahaino khoroksa sengkrakni kok tabukbo lukuroni khukhugo sajagui tongkho bolai jagui tongkho birbikram jamatiani sacrifice rok dofani bagui samong khlaimani rok gairang kakham kami birbikram jamatiani simalongo thangui khumthai jati sokha tini bonomoito khlaimani bisingtui Tipramothani President Boromorang Vijay Kumar Rangkhol MDC Jiten Deborma MLA Pathanlal Jamatia Kacham Monte Member Kumar Jamatia Kacham EM Chandra Doripuni Song Thangi tini Three Thangjak Bir Bikram Jamatiani Simalongo Khumbogui Bonomoito Khlelemani Mangphli Nok Chakha Ini sinjak Boromani Khukhtui je Bir Bikram Jamatia tabukbo nok boroni bukhawa kathang logi gese samklane rakbo nani nang tabuk yong bisingo khoroksa leader MDC TTG hapangni busuk jorotui o borok khaijai de logirnani next generation sarani saidok nai nang puja tu belai hambai tai tini sengoro nokha je sini bisingan khoroksa sini okrabo kukti busang khnaka sanga saje sekang khoroksa o ha do phani bagai toba khainai khub belai ke kubi kathar sini khoroksa adong botini samay basak kari ka khaipano angobon sanamu sugo je bini sacrifice obo magnang thangniya ni aboni buthai hisabai sing tini kubangma result sing manka tini naite sing tabu o generation phai sokaika tini obono sing kaisa bini je sacrifice khaimani obono sing kaisa soromong hisabai sini sikla tabu sing tabu jara sikla boys sonai ba sini je next generation sing obono ko kasana mu songo ang sini je klub tongai rakto sing kubangma lamati sing sobak khlaimani phiaba sobak khlaimani abo jata fruitful naijat jata sing buthai manajat amai joba sing sini je senior oni bisingtui okra oni bisingtui sing khlaimani abo hikano sing next generation ni borokno obono sing kok kasanai je sing je mansa sing tau sini bubagran leadership sing tau samung khai tongo phiaba sing tabu obono sini bonna harmung tonga nangnai je sini hano sing bahike sing agami dino sing tebo je borni je thirlangmani okorno sing tebo muito khlainai jeng sini next generation thani bogono sing kok kasanam busong je jeng je bong thino sing haino magrang khibinani ya sing agami dinobo mohaite busong jobak khlainani bagai sing hado phano sing tai kono dino kombonani riya amai sing samai sing tangi tebo sing samung khlainai abo se sini jrelo ba next generation kok kasanam busong ambai